Aqyuif nyir aqnav lof-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni nymrcif khawfni haeq tiqpov tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Tersar gaqlar maqsiq de arlawq. Tersar gaqlar mir-a lor. Gaqlar mir-a laq? Laf-anr janr-eu nar tiq laer khawf bofnaeq laf arlawq. Hawjeq lawr. Tersar gaqlar mir-a laq aqjox nya laer khawfni tiqpov bof khofnaeq laf yawf de. Aqyuif aer uqduq taq mar de, aqyuif aer-awr de. Yamawr joer mirnae laqkhaq caer mir-a. Yawqha navluf jawrshar dov mir-a laq? Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae gaqlar mir-a, ok, guiqlanq huiqma de. Gaqlar mir-a jeq, guiqlanq huiqma arlawq bof khofnaeq laf. Yawqjawr navluf nar beu hawjeq, heu ngae yaf nar beu laqkhaq caer guiqlanq dawq arlawq. Ngar aryamq pyeuf mae arlawq. Nymrcif haeq gar aqyuif nyir deuq nae yamawr joer mirnae laqkhaq caer mir-a. Ngaq nar nymr-aq Miqyaer guiqlanq baqdanae jawrshar dovlar mir-a arlawq. Hawjeq jeuq laf ngaejawr nar beu caevtanq arciv nyawf laer lawr. Haeq lor heulof-aer ghae ma. Aerkhawfni nymr nar beu aqyuif nyir deuq khawf haeq laer aernaeq mawf mir-a lawr. Jeq aqkaq par mirnae khawf ngeur paq arhu yawshaef khawf saq laer mir-a arlawq. Uqcif paw nymr ngae khawf yawshaef saq mir khawfni maqyuf khavler khawfni jav mir-a. Teumirnae yawqha mawrdov yawqha yanqpaq hawsav de arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer arlawq. Haeq laer arciv bisiq bi gaq mawf mir-a arlawq. Aqyuif nyir deuq nae aqkar siq arlawq. 8 bala วันที่ 31 arlawq. Heu smq nan, heu smq nan aqjeq jav nga nar aqda yawbui jav mae arlawq. 8 bala-anr arlawq. Ardanqbae jawr tsaqlar nga arlawq. Aerle nar beu nymr beu 14 bala nyiq jawr tiqjawr lar-anr nga lawr arlawq. Aqkar nyiq shawq nae nar beu nar jar-ir tiqjawr nyiq jawr-aer-aq nar beu, heujawr jar tiqjawr jar tiqjawr nar, iqbyaer saqhmq khawf jav, iqbyaer saqhmq jir ngae jawr jir nar aqda yawbui laer lar nga arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif lavkav gar hawnuq-eu aqyuif nyir yawqha navluf-anr kurcawq ma de arlawq. Yawqha-euq paeqyaq maqaer lawq. Haeq gar nymrcif gar hawnuq yawqha paeqyaq-anr khawfni ghaq bif-aer nae aqda yawbui gar nymr pov yar aqda deuq arlawq. Aqda yawbui gar bijawr le-awq laer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Nar beu bi damq kakawv nae tafler nae khawfni kurcawq ma arlawq. Jeq noeqkeuv-awr nae nuima keuv-awr nae caerpyur daqle-eu tsawrhaq khawf jawr mae nar, pyurshuir loq mae laf nar, pyurshuir khawfni geuf nya mae arlawq. Pyurshuir taef maqngeur-aer saqlaqma-awr, aqnyir saqlaqma-awr pyurshuir maqngeur, dzaqdzaq dawrdawr daq mawf nya-awq ni saqpir laf, saqdeuq laf, lordiv laf laer lawr, markheu caer laf, ghawqmya jeq arlawq. Saqpir jmq teumaf lawr, saqpir loeq teumaf yawqha khar ghaqler-eu myavnuiq arlawq. Nuima keuv-awr nae bi daq gar Miqyaer guiqlanq keuv mae laer khawfni heulof-aer aernaeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae haeq gar aqda yawbui gharduq arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf-anr khawfni kurcawq ma, oe nae jawrle-awq laer lawr. Miqyaer-anr aryamq bif-eu ha-aq, yawsmr laer-aq maqjav ya arlawq. Tiqdeuq nav haeq laer noeq nya mae. Aryamq heu bif nae ir ngae, or ngar mr heu mr ngae teughaq heu ya ma laer khawf noeq nya mae. Aerkhawfni Miqyaer-anr aryamq bif-awr Miqyaer-anr gaq lafkhoer arlawq, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr jawrlanq ka ngae tiqjawr, pyurshuir navmaqtser poeqdzaeq dzaeq-eu nawq ngaq-eu daefzir gharduq guiqlanq pyeuf-awr nae arlawq, nawq ngaq daefzir gharduq guiqlanq pyeuf taef maqngeur. Yawqjeq lafkhoer khawf muiq-a, mrkar sharkar khawf muiq-a, yawqjeq jav navluf Miqyaer guiqlanq keuv gar yamawr taef-a laer heulof-aer khawfni ghaq bif mawf khawf ngeur, kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqda yawbui heugar tiqjeq maqbi yanya nyir saqlaqma-awr laer aernar-awq ni nawr janrnya tiqjeq jav mae arlawq. Guiqlanq sharcaw naeq-euq noeqkeuv-awr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf yawf laer khawfni kurcawq mawf mir-a arlawq. Guiqlanq sharcaw heu yawduir ma-aer baoq heu-eu keuka tiqjeq khawf ngeur mae arlawq. Aqda yawbui heugar mar oer nya nya oermawf khawfni tiqjeq aqcawq lof maqbif maqdaq nya nya laer nuinyi nuinyi jawr navmaqtser arlawq. Guiqlanq sharcaw heu-aq, the power of prayer nawr, baoq huiqdui dui-eu guiqlanq shar-eu dawq pyeuf mae arlawq. Teumirnae haeqgar nymrcif lavkav ngar hawnuiq aqyuif nyir yawqha navluf khawfni kurcawq maqde arlawq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf yawf. Aqda yawbui heugar aqma yawbui nar beu yawmyaq mae lawr arlawq. Aerkhawfni aqda yawbui heugar khawf noeqtmq ma, 152 ghaq arlawq. Noeqtmq ma gar Miqyaer nuima tiq nymr-aq aqda deuq khawfni maqteq nga arlawq. Miqyaer gaq-awr Miqyaer dawqpae taq-awr nae mrshar ngae tiqjawr, guiqlanq za gar yamawr ngae tiqjawr aqda deuq khawfni arlawq. Arlawq, guiqlanq saflar paw myavnuiv paw lar nae ghawqmya dzerdzaq nae artiv gor lar gar aqkaqzaq ghanr cae khawf yamawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, teumirnae aqda yawbui heugar arlawq, bidaq-anr deuq khawf ni-aq guiqlanq huiqma hawr nae guiqlanq sharcaw naeq nuideuq khawf ni guiqlanq huiqma. Arlawq, khoer nae aqda yawbui heu hmq-aq arlawq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae Miqyaer aqyawf yawshaq khanqsaer dovlarni hawr-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu aqkaqzaq ghanr cae taef maqngeur. Arlawq, nawr ngar Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae Yeqsur Kali yajeuq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu heu navmaqtser khawf-ir ni Miqyaer gar mr taef-a laer nawr ngar daefzir zmq-anr nae Miqyaer gar mr taef-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de. Arlawq, teumirnae aqda yawbui heugar oe-awr nae yaerbof jawrle-awq laer kurcawq ma. Arlawq, iqnyir deuq-anr de kurcawq ma de. Yawqha miqsawr ya nar khawfni yawqha paeqyaq-anr ghaq bif nae bi-awr lawr. Nar miqsawr ya-aer jawrle mawf nya. Aqda yawbui-anr nga laer aqma khawf maqjawrle nya laf laer teulof nmr maqngeur ya. Arlawq, nuima caerkeuv nae oe-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq khawfni narhaq le nya taef-a. Arlawq, nar dzaqdzaq dawrdawr gar hawqnymr janr gar cawba laf maqngeur hawq gar cawba laf laer khawfni geuf nya mae. Arlawq, aqma deuq khawfni Miqyaer yaerbof yaerdawq jawrlanq kalanq deuq, jawrlanq kamawf nuima anr-eu deuq khawfni kurcawq ma. Arlawq, yawqha paeq-aer ghaq bif jawr khawf meuq-ar, oe-awr nae khawfni tiqkawv lof oe nae khawfni Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq le-awq laer kurcawq ma. Arlawq, aqda yawbui gharduq maqngeur ni tiqpov paq-aer noeqnaeq maqde. Arlawq, 8 bala วันที่ 3 4 5 arlawq, smq nan nyiq mi smq nan janr mae. Arlawq, aqda yawbui de. Arlawq, narhaq luf ma saqlaq ma-eu de, Miqyaer guiqlanq bifluf aqmeq eu de. Arlawq, guiqlanq huiqma. Haeqgar laeqga gar cantae cantae haw naeqlaf-eu nyir yawqha navluf-eu khawfni guiqlanq huiqma de. Arlawq, nawqha ma jawr nae aryamq bif-awr nae Miqyaer gaq-eu mirnae khawfni ngeur mae. Arlawq, Miqyaer gaq-eu mirnae Miqyaer dawqpae taq-awr nae haeqgar laeqga yaerdawq kawqnymr paw nae kharjanr gar cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma. Arlawq, အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါရှင်။ ဒီညကတော့ ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီညမှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ရရှိတဲ့ နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီနေရာတိုင်းမှာ ရှိပြီးတော့မှ နေရာတိုင်းမှာ နေပြီးတော့မှ ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတယ်၊ ဆုတောင်းပေးတယ်၊ သတိရတရားနဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် လိုအပ်ချက်များရှိရင်လည်း ပြောလို့ရပါတယ်။ တခါတလေကျရင် ဟို ဘာလဲ ကျွန်မလည်း ဘုရားမဟုတ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော် လူဖြစ်တဲ့အတွက် အားနည်းချက်တွေရှိမယ်။ ပြောမှားတာရှိတယ်ဆိုလည်း အရင်ဆုံး တောင်းပန်တယ်၊ တောင်းပန်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ အခုအချိန်ကလေ ဒီအခု ရာသီဥတုက တခါကျ အရမ်းပူတယ်နော်။ အခုက အရင်ကထက် ပိုမှပူတယ်။ မနေ့ညလည်း ပူလွန်းလို့ အိပ်ရတာတော့မှ အိုးအိုး အိပ်လို့တော့ နီးနီးခြားခြားတော့ အိပ်လို့မရဘူးနော်၊ အရမ်းပူလို့လေ။ ကျွန်မသမီးတော့မှ အမလေး ပူလွန်းလို့မှ နင်းကမှ အိပ်ရာထဲမှာ လူးလိမ့်နေတာ။ မနက်ပိုင်းလောက်မှပဲ နီးနီးခြားခြားနဲ့ အိပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မ ဒီရာသီဥတု အပြောင်းအလဲဖြစ်တဲ့အခါမှာ လည်ပင်းနာတာတို့ နှာစေးတာတို့ ချောင်းဆိုးတာတို့ ဖြစ်တတ်တယ်နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဂရုစိုက်ကြပါ။ အခုက ဒီ ကျမတို့ ဒီ ကိုဗစ်ကလည်း ပြန်ဖြစ်တယ်၊ ပြန်ပြီးတော့မှ ဖြစ်နေကြတယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ အခုက ဘာထပ်ရှိလဲဆိုတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ဗမာလိုဆို တုပ်ကွေးလို့ ပြောမလား။ ခြင်ကိုက်ပြီးတော့မှလေ တုပ်ကွေးပြောမလား၊ ငှက်ဖျားတော့ မဟုတ်ဘူးထင်တယ်နော်၊ တုပ်ကွေးပဲ ထင်နေပါတယ်။ အဲ့ဒါလေ အခုက ဒီလဝင်ပြီဆိုတာနဲ့ ဒီ 7 လပိုင်းဝင်ပြီဆိုတာနဲ့ပေါ့ ခြင်တွေကလည်း ပေါနော်။ ရေရှိတဲ့နေရာတိုင်းမှာ ခြင်ကလည်း ပေါ။ အဲ့ဒီ ခြင်ကိုက်တယ်ဆိုတာလည်းလေ အဖုပိတ်နေထွက် ဘာလဲ ငှက်ဖျားရောဂါ ဖြစ်မှာတော့မှ စိုးရိမ်ရတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ သတိထားပါ။ အိမ်မှာလေ အိမ်မှာ ဒီ ကျမတို့ ဒီ အခု ပေါ်နေကြတယ်ပေါ့နော်။ ဒီ ကျမတို့ ဒီ ခြေဆေး ထွန်းစရာမလိုဘဲနဲ့ ဒီ ခြေဆေး ဒီလို မီးနဲ့လေ ဒီလို မီး ဒီလို သတ်လိုက်ရင် ဒီ ခြင်တွေလေ ခြင်တွေ မလာဘူး။ ဒါပေမဲ့ သူက ကလေးရှိတဲ့အိမ်မှာဆိုရင် အသက် 1 နှစ်အောက် ကလေးရှိရဆိုရင် သုံးလို့ရမယ်ဆိုတာလည်း ရှိတယ်။ အဲ့ဒါလည်း သေချာဖတ်မှ ဝယ်ပါပေါ့နော်။ ကျမ ဒီသမီးလေး ငယ်ငယ်တုန်းကပေါ့နော်၊ သူငယ်တုန်းက မွေးပြီးတော့ သူ 2 လ 3 လပဲ ရှိတဲ့အခါကျတော့ ဒီ ဘာလဲ ခြေဆေးခွေက သူတို့ထုတ်တဲ့ company ချင်း company ချင်း မတူဘူးပေါ့နော်။ ဆို သူက ကလေး မွေးကင်းစကလေးအနေနဲ့ သုံးလို့ရတယ်။ ပြီးတော့ တချို့က ဒီပေါ့နော် အရုပ်လေးလိုမျိုး ဒီလို ချိတ်လို့ရတယ်။ သူအခန်းထဲမှာ အဲ့လိုချိတ်ထားရင် ချိတ်မလာဘူးပေါ့။ ဒါ ကလေးငယ်ငယ်လေးတွေအတွက်လည်း အန္တရာယ်ကင်းတယ်။ အဲ့လိုမျိုးရှိတယ်။ အဲ့လိုမျိုး ကြည့်မှ ဝယ်ကြပေါ့နော်။ ပြီးတော့ 2 နှစ်အထက်ဆို သုံးလို့ရတဲ့ ခြေဆေးတွေရှိတယ်။ ကျမ အခုသမီးလေးက 3 နှစ်ကျော် 4 နှစ်ပြည့်တော့မယ်ဆိုတော့ ဒီ သူတို့ ဒီကလေးတွေပေါ့နော် ကလေးတွေရှိတဲ့အိမ်ဆိုရင် ဒီခြေဆေးတွေ အဲ့လိုကပ်ထားရင် ကောင်းပါတယ်လို့ အားပေးချင်ပါတယ် သတိပေးချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ အခုဆိုင်မှာလည်း ရောင်းတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါဝယ်ပြီးတော့မှ တပ်ထားရင်လည်း အဆင်ပြေပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ အယောက်စီတိုင်း ဒီည ဒီ line ပေါ်ကနေ ဗာလဲ အချိန်ပေးပြီးတော့မှ ရှိနေတဲ့ ညီကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီခွန်အားယူတဲ့အရာ မသွားခင်ပေါ့နော် ကျမတို့ သီချင်းတစ်ပုဒ်နှစ်ပုဒ် နားထောင်ပြီးတော့မှ ခွန်အားယူမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Nymrcif arlawq aqyuif nyir deuq, ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer dawqcar tiqbymr niqbymr narhaq-awr nae, diqha nymrcif ghaq yurgeuf gar le-anr maqde arlawq, dawqcar tiqbymr niqbymr narhaq lar ma arlawq. Can you see me fly? Oh, little bird, flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Tsawrmar iqnan nya dawqcar tiqbymr carlar ma, dawqcar-eu gur nar, smrmir pov nae laer-eu dawqcar ngae carnya nar khawf ni-aq, dawqloer sharlar kar-eu. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-awq. Smrmir-or nae ngar tsuif Kali nar, Aqkaqzaq kharjawr-eu maernmr taef ma. Tsawrjawr nyir ngae, yaghawq yaghae ir nya. Aqjeq tiqzanq lanr mawr daef jawrluf te, zanqkhof yaw-aer ghawqmyawf boeqsoeq smr pyaq. Zmq-aer yamq maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanqcif dzoeq pyar-anr ghoe ngae maqtaq le nar, Yeqsur-anr mawr yoerle shir nae mr nya. Hawdmq daef gaq-anr gar ghaq cancaev luf ngae, Aqkaqzaq kharjawr-eu ngaeqghae shaq nga. Nya ir-awr nae jaqmaeq jaqshawq ir ma. Anqpaq ir dzeur nar, narkhanq paeq zaq jav siqnya-aer jawrle laf. Zanrkhof yawoer-anr lavbyaeq ya-eu maernmr, kakhof-eu jeq-anr zaqni guiqlanq shar-eu ma. Zanrkhof yawoer ghawqmya boeqsaer smr pyaq, zmq-aer Miqyaer-anr maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanrkhof yawoer-anr lavbyaeq ya-eu maernmr, kakhof-eu jeq-anr zaqni guiqlanq shar-eu ma. Kakhof-eu jeq-anr zaqni noeqtmq mya-iq nan, Yeqsur-anr mawr yoerle shiq nae mr nya. Arlawq, ghawqshoe dawqshar nyiq bymr narhaq ghae mya lawr. Arlawq, tiqbymr nar aqda saqlor hawr aqyawf le ngar dawqshar heu bymr yale mirnae ngaq laer gaq nar, bi narhaq-eu myaq ma. Arlawq nar, nymr smrmir or nae heu bymr nar beu, aqkaq tsawrjeuq aqgar jawr khawfni tiqpaeq saf taef ma laer lawq. Dawqshar heu bymr khawfni ardanqbae narhaq ngae-aq, aer maqghov shaw lar luf khawf dur mya le laer khawfni noeq lar-euq pov taef. Arlawq, aer khawfni narhaq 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 nar dawqtsuif yawduima meuq-eu dawqshar pyeuf-eu mae lawq. Teumirnae nawr ngar aqkaq saq pyeuf nar, yawqha tsawrjeuq gaq uqtaf, arlawq, aqgar jawr khawfni, arlawq, aqcawq tsawrjeuq, yawqha tsawrjeuq lof maqdur ler tsawrjeuq deuq khawfni gaq-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu khawf-ir ni, nawr ngar yamr gar pyeuf nga laer heulof-aer ghaq bimawf mya lawq. Teumirnae haeq nymrcif gar ghaq yur geu gar le-anr ma, aqyuif nyir deuq de, arlawq. Nymrcif aqjeq garkawv nae tafler nae nar, jawrlaf jawr nar beu aqdui-aq Ersaqtaq garkawv nae tafler-awr nae jawrgeuf ma lawr. Arlawq, Ersaqtaq, miqdaf, miqdzaq dzaqshuif, arlawq, miqdaf yawshawr, arlawq, arjeq sanqpaq, jawrlaf jawr nar sanqpaq aqyawf lawr, aqyawf miqyaq ghawqshaq tir-anr bi kurlaf-ir ngae tiqjawr, arlawq, sanqpaq aqyawf kurluf-anr maqoe mirnae nuima paer-awr nae, arlawq, sanqpaq miqyaq maqbi geuf ni, arlawq, yurcaev naeq ngae tiqjawr, aqyawf mirkhanq-anr, arlawq, aerghae-awr nae, aerkhawf ghae-awr nae, aqbur yaqguq deuq, arlawq, myaqmyaq tiqpav arjeq lawr sanqpaq jawrgar lar-awr nae, arlawq, arjeq sanqpaq yaler nar sanqpaq miqyaq bigeuf laer lawr. Haeq khoer lafkhoer nae Ersaqtaq ghaq sanqpaq gaqler-awr nae yaler-awr nae sanqpaq miqyaq pyeuflar-euq mae, arlawq. Aerkhawf ni Ersaqtaq nar aqyawf Yurdav tsawrjeuq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrjeuq pyeuf mae nar aqyawf aqghoe, arlawq, Mawrdaeqgaer laer kur-eu ghaq khawf ni nyiq ghaq lof, arlawq. Nar khoergar nae aqjeq nga laer jawrlaf jawr nar beu, Mawrdaeqgaer aqyawf sanqpaq laf-eu gar mr-eu Haqmaq laer kur-eu ghaq, aqyawf-anr, arlawq, Haqmaq aqyawf Mawrdaeqgaer ghaq uqduq maqtanq mirnae nuima paer-awr nae, aqyawf taef maqngeur, Mawrdaeqgaer ghaq Yurdav tsawrjeuq nga laer aqyawf siqnya ngae tiqjawr aqyawf taef maqngeur, Yurdav tsawrjeuq jeuqlanr ni diqsaef ma, maqya diqsaef nar nuikhanr maqshir laer heulof noeq mirnae, arlawq, aqyawf noeq mirnae sanqpaq jawrgar le ngae tiqjawr, arlawq, sanqpaq aqyawf Haqmaq-anr jan mirnae lawr, Haqmaq aerlof-aer aqyawf nawr aerlof mr yaw laer aqkawq bifnaeq ngae tiqjawr sanqpaq haeq laer nae Haqmaq nar sanqpaq, nawq heugar tsawrjeuq tiqjeuq nawq aerdawq maqnavhaq, nawq-anr largar yawpar maqjawr ni aerdawq maqnavhaq tsawrjeuq tiqjeuq jawr nga laer bisaef jeq jir ma laf laer lawr. Nar sanqpaq aqyawf uvlanr laf-eu yawpar maqjawr mirnae aerdawq maqnavhaq jawr-aer mirnae, Haqmaq nawr aerlof mr yaw-aer ngae tiqjawr Yurdav tsawrjeuq, arlawq. Aerkhawf ni khoer-aq Haqmaq aqyawf nuima paer-awr nae, arlawq, aqyawf pyeufmawf aqyawf nuikhanr lawr aqyawf maqjanr mirnae janr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqjox nga laer nymrcif hawdzaq-aer ma. Ersaqtaq sanqbof nar, arlawq, deuvma 11-anr. Teumirnae aqgar Ersaqtaq nymrcif nar beu Ersaqtaq Yurdav tsawrhaq-anr bibuq ir-euq garkawv nae tafler nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Jawrlaf jawr nar beu sanqpaq lof-aer nae ngae tiqjawr Haqmaq aqyawf lawr, Yurdav tsawrjeuq diqsaef sanqpaq jawrgar jmqdiq-awr ya nae arlawq, Yurdav tsawrjeuq khaq-eu gar diqsaef-eu laer aqyawf aqkawq bifnaeq nar beu, mirkhanq khanqlanr lor arlawq laer pyaq kawq ghae nga. Yurdav tsawrjeuq bi diqsaef-eu nar haeq gar nae, Mawrdaqkaer ghaq nar, Irsaqtaf-anr aernaeq nga, nawr teugar sanqpaq-euq miqyaq geur nae teugar, hawjeq lawr, sanqpaq nymr-aer sharsuq-aer jawr-awq ni yawqha tsawrjeuq shirgar nawr saqyanq yadaq gar, nawr tov lof taef jawr-eu laf laer lawr. Nawr khawfni Yurdav tsawrjeuq pyeuf mae laer taqngae laer aertaq, aernaeq arlawq. Nar teumirnae Irsaqtaf aqyawf aqjeq nae nga nar, jardzaq sheu-eu guiqlanq shar, guiqlanq shar ma. Aqjeq mirnae jardzaq sheu-eu guiqlanq shar nar, sanqpaq jawrgar khar le-anr mawf maqle nya nga. Aqyawf mawrmawr nae le ngae tiqjawr, sanqpaq-euq aqkawq maqbif nar khawfni maqya mawr joer hawr nae, sanqpaq nuima maqmuiq ngae yaq-anr tsaqler nar ngar jeq yabi diqsaef gar keuvni khawf keuv nga arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif nar arlawq, Irsaqtaf Yurdav tsawrhaq-anr bibuq ir garkawv nae tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawq. Heugar arlawq, Irsaqtaf Yurdav tsawrhaq-anr bibuq ir-eu garkawv nae tafler-awr nae arlawq, Irsaqtaf sanqbof deuvma 5 nae deuvma 10 lafkhoer mawrlar mae arlawq garkawv heu. Ngar gui mar de arlawq. Mawrdeqkaer ghaq bif-awr Yurdav tsawrhaq jardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu smq nan byanlar ngae, Irsaqtaf aer-eu, Sanqpaq maqkur-eu gar maqya le-eu zanr jav-eu khawf, ngar sanqpaq jawr-eu gar le ma. Ngar yashir nar, ngaq-euq tsawrjeuq gharduq shir ma. Khoernar, Irsaqtaf sanqpaq jawr-eu gar urler ngae, sanqpaq ghoer mr-awr shuir gawqyoeq bafdir-awr aer-eu, Nawr aqjeq mawf-eu nya? Ngar nawr kharshar-eu jeq mirkhanq tiqpav keuvni bifnaeq ma. Khoerngae, Irsaqtaf aer-eu, Nawr nuima tsaq nar-aq, ngar jawr-eu gar, arlawq, nawr nuima tsaq nar-aq, ngar jawr-eu gar haqmaq khawf sheuq-awr cifhawq bidzaq le mawf mir-a laer aernaeq-eu mae. Arlawq, heugar aqjeq mawrlar nga nar, Irsaqtaf arlawq, aqyawf dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar-eu smq nan dzeur ir-euq nar, Irsaqtaf arlawq, sanqpaq maqkur khawfni le-eu, sanqpaq maqkur nar yale-eu zanr maqjav nga. Aerkhawfni, sanqpaq maqkur-eu gar maqya le-eu zanr jav khawf, ngar sanqpaq jawr-eu gar le ma laer, ngar shir nar ngaq-euq tsawrjeuq gharduq shir ma laer, Irsaqtaf heulof-aer aer-eu mae lawq. Haeqgar haeq laer ngaq haeq laer narhaq mawfnya. Irsaqtaf lawr aqyawf shir nar khawf aqyawf tsawrjeuq gharduq shir ma laer aqyawf khoernav ni tanqcaev nga. Aerle nar, sanqpaq maqkur nar, sanqpaq jawrgar le-eu zanr maqjav nga. Sanqpaq ghaq noeqmawr nae noeqkeuv-awr nae noeqgaq-awr nae kur nar le nya nga. Aerkhawfni, yaqmir yaqghaq danqbae nae arlawq, sanqpaq jawrgar maqjeq maqle nya nga. Zanr tov maqjav nga. Aerkhawfni haeqgar Irsaqtaf arlawq, aqyawf dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar, dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar-eu ghaq nar, aqyawf smq nan byan-awr nae dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar-eu ghaq nar, aqyawf ghoe-aer naeq nga. Ngar sanqpaq maqkur-eu gar yale-eu maqkur gar, maqya le-eu zanr jav khawfni ngar le ma. Aermawf jeq nar, sanqpaq maqkur nar maqya le nga. Heugar Irsaqtaf aqyawf guiqlanq shar-euq nar, sanqpaq maqkur khawf aqyawf le ma laer aernaeq nga. Aqjeq mirnae aernar, le nar, daef khawf shir khawf iqnan mir-a laer noeqcaevni ya le nga lawq. Aqjeq pyeuflar lawr ngae, sanqpaq nuima-anr maqsiq nya mirnae lawr. Sanqpaq aqyawf-anr, aqyawf le nar, aqyawf-anr tiqpov taef-aer taf laer hawmawr nae bi ur nar maqsiq maqngeur nar, yashir lawr maqsiq arlawq. Nar, Irsaqtaf ghaq haeq laer aqyawf yanoeq caev nga. Shir nar khawfni shir ma laer lawr. Nar Irsaqtaf gar aqyawf byacaevni aqjeq aertaq nga nar, sanqpaq jawrgar le-eu zanr maqjav lof khawfni ngar le ma. Le-awr nae yashir nar khawfni ngaq-euq tsawrjeuq gharduq shir ma laer haeq khoernav ni aqyawf noeqcaev nae yajanr nga. Nar aqyawf noeqcaev-awr nae janr mae. Aqyawf aqghoe khawfni aernaeq-eu mae. Nar aqyawf sanqpaq jawrgar le nga. Le nar sanqpaq arlawq, nuima maqpaer uqtaf, Irsaqtaf lar ngaq jeq laer yagaq naeq-aer aqyawf-euq shuir gawqyoeq khoer lawq, aqyawf-euq shuir gawqyoeq khoer laer bifnaeq nae, sanqpaq ghaq nae bifnaeq-eu shuir gawqyoeq heugar arlawq, sanqpaq mawrmawf nar arjeq sanqpaq laer gawqyoeq gar laftaf laer haeq laer ya toeqciv nga. Sanqpaq aqyawf Irsaqtaf lar nga jaer nga dawq aqyawf shirgawq yoer laer bifnaeq nae Irsaqtaf laer toeq ngae tiqjawr yale-anr nga. Aermawf jeq-aq maqpar yashir nga. Irsaqtaf aqyawf nuima laeqhmq-anr nae le nga lawr. Daef khawf shir khawf iqnan ma laer lawr, shir nar khawf shir, daef nar khawf daef. Aqyawf jir nuima, aqyawf nuima jir gurgur circir le taef Irsaqtaf jir lawr. Gurgur-aer aqjox sanqpaq aqjox aerlar maqsiq, aqjox pyeuflar lor maqsiq. Awqni Miqyaer-or, aqyawf dzardzaq sheu-eu guiqlanq shar ngae nae, heu garkawv heu garkawv lawr, tsawrjeuq gharduq arlawq, Yurdav tsawrjeuq gharduq aqyawf dzardzaq sheu-eu guiqlanq shar shar-aer, Miqyaer-or, sanqpaq jawrgar le ngae tiqjawr, sanqpaq nuima nawr gar mr naeqlaf, sanqpaq nuima nawr laeqhmq naeqlaf laer lawr. Aqyawf guiqlanq shar-eu lafkhoer nuima laeqhmq-anr nae, smq nan dzardzaq sheu-eu smq nan guiqlanq shar ghaq nar-aq, arlawq, sanqpaq jawrgar aqyawf le-eu mae. Le ngae tiqjawr sanqpaq lawr, nuima maqpaer uqtaf, Irsaqtaf aqyawf shirgawq yoer bifnaeq-aer nae toeqciv nae bi lar-anr mae. Nar Irsaqtaf mawr-eu nar, Irsaqtaf tiqjeq maqya ngaeq jeq arlawq, sanqpaq aqjeq aer nga nar, nawr aqjeq mawf-eu jeq jav nya. Aqjeq geufmawf nya. Nawr geufmawf-eu jeq mirkhanq tiqpav aer ghaq bifnaeq ma. Irsaqtaf arlawq, khar geufmawf-eu jeq aqyawf mrlanr-eu teugar nae tiqpav pavtsaq arlawq, Irsaqtaf nawr aqjeq geufmawf nya, tiqpav pavtsaq aqyawf bifnaeq ma laer nae ngaq sanqpaq hae arnavni-awr, nar-aq, sanqpaq arnavni, arlawq, heu sanqpaq jirdzaq nae haw nar, Irsaqtaf-anr gaq-eu khawfni mawrlar mae. Nar tiqjirdzaq nae aernar-awr, Irsaqtaf-eu jirdzaq nae haw nar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae le-euq mirnae, sanqpaq-eu nuima-anr khawfni Miqyaer gar mr nga laer byacaevni mawrlar-euq mae arlawq. Aqjeq nga laer nar, Irsaqtaf le ngae tiqjawr sanqpaq maeqshi maeqpyawq narmaer ya uqtaf, aqjeq geufmawf nya laer mirkhanq tiqpav pavtsaq ni bifnaeq ma laer haeq narni sanqpaq nuima lawr Miqyaer gar mr. Nar, Irsaqtaf aqjeq aernaeq nga nar, haqmaq hawr-eu nawr uqcif hawq jaqli naeqlaf laer, aqyawf nae laeqhmq taq-eu uqcif hawq lawr jaqli naeqlaf laer aernaeq nga sanqpaq lawr. Aqyuif nyir deuq-or, haeq gar haeq laer ghaq bifmawf mya. Ghawqmya pov arlawq, nawr ngar aqjeq gharduq daefle laer lawr. Irsaqtaf-awr aqyawf aqghoe mawr daqgae-euq ghaq, nawr sanqpaq miqyaq bipyeuf lar-awr nae teugar jawr taq, iqnan Miqyaer nawq daefzir jmq-anr nae Yurdav tsawrjeuq bi kakhof gharduq bijawr-euq ngeur dur. Iqnan haeq gar nawq ngaq daefzir, nawr aqgar jawrnuf-anr aqjeq mrnuf-anr aqjeq jawrnuf khawfni, nawr daefmanr tsanr nae shirmanr tsanr nae, nawr arlawq yawqha tsawrjeuq gharduq shirdan peuq-eu arlawq tsawrhaq pyeuf ma laf laer lawr. Iqnan nawr ngar aqkaqzaq pyeuf, nawr ngar aqkaqzaq pyeuf mirnae aqkaqzaq-anr gaq nuima heu yawqghaq navluf anr taef lawr. Tiqdeuq nav nawr-aq aqkaqzaq maqpyeuf mawf deuq khawfni jawr taef-a. Dzeurlaf ngae-awq ni ngaq jir aqkaq maqpyeuf mawf lawr nya. Aerkhawfni nymr-aq maqngeur-a lawr. Nymr-aq aqkaqzaq bipyeuf lawr Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar, nymr-aq lawr, yawqha tsawrjeuq laqkhaq caer guiqlanq dawq gaqdoer ni aermawf-eu jeq-aq, aqkaqzaq ghanrcae khawfni Yeqsur Kali hageuf-awr Miqyaer jawrpaw uvlar-eu tsawrhaq myaqlarni arlawq, ngar jir ngar mrnya lof-aer, ngar mrnya dzerdzaq nae mrnmq ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawr ngar-eu daefzir, nawr aqgar jawr-eu aqjeq mrnmq lafkhawf meuq-a, aqkaqzaq pyeuf mirnae nawr guiqlanq pyeuf-eu nuima laq laer lawr. Irsaqtaf nar aqyawf sanqpaq miqyaq pyeufler-awq ni aqyawf Yurdav tsawrjeuq gharduq shir khawf shir peuq ma nar laer daefzir daq-anr nae mr-eu jeq pyeuf nga. Iqnan nawq ngaq daefzir daq-anr nae mrnmq-eu nawr mrnmq sharnmq-eu aqjeq le laer lawr. Aqjeq gharduq, aqsurghaq gharduq mrnmq le laer. Iqnan aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq arlawq, yaqkhaer sanqbof deuvma 22. Pawrluv aqyawf garkawv sarkir kaq garkawv nae iqnan ghaq bif mae-aer lawr. Iqnan รายการ ไลฟ์สด gar hawduq nawr siqnya taef-a. Haeqgar aqda saqlor aqyawf, nawr aqjeq gharduq daefle arnan, daefle arnan tiqdeuq nav yawqha aqgeu nan daefle laer maqsiq nya deuq khawfni jawr mae lawr. Aerkhawfni daefle arnan maqsiq nya navmaqtser nawr nymr aqjeq gharduq daef-awr nae, aqjeq daefmanr tsanr nae shirmanr tsanr, shirmanr tsanr aqjeq gharduq shirmanr tsanr le laer povduq ma laer lawr. Nar aqda saqlor nar aqyawf nar aqyawf povduq ma laer aqjeq nar, aqkaqzaq aqkaqzaq arlawq, Miqyaer-euq baq-anr ghae-awr, Aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr Aqkaqzaq gharduq arlawr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, yawshawr saflar-eu baoq-awr ghoe-awr, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr gaqdoe ni aqyawf mrluf ma laer povduq mae. Yawqha tsawrjeuq gharduq arlawr povduq-awr nae, Miqyaer khawf povduq-awr nae, Yeqsur Kali tanqpanq mir-anr povduq taq tsawrjeuq gharduq khawfni povduq nae aqyawf Aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr-eu laqkhaq caer guiqlanq gaqdoe ni aqyawf mrluf sharluf ma laer daefmawr canr-eu shirmawr canr-eu povduq ma laer. Iqnan nawr ngaq daefzir lawr yawnyir dawq, nawr daefmawr canr-eu shirmawr canr-eu povduq ma laq, povmawr ma laq laer lawr. Heu yaerhuiq nga arlawr. Iqnan Irsaqtaf khawf aqyawf tsawrjeuq gharduq arlawr, aqyawf Sanqpaq Miqyaer byawq aerle nar aqyawf Sanqpaq Miqyaer byawq saqbaq saqbaq laer ghawq jawr nya mae laf nar jawr nya mae. Aerkhawfni aqyawf aqghoe-anr arlawr, aqyawf aqghoe Miqyaer zmq-anr nae arlawr Irsaqtaf aernoeq naeq ngae tiqjawr Irsaqtaf ngae Irsaqtaf yarnoeq caev ghaq aqyawf, yajanr ghaq aqyawf, yamr ghaq aqyawf mae arlawr Irsaqtaf aqyawf mae. Aqyawf noeqcaev nae mr ngae tiqjawr arlawr, sanqpaq maeqshi khawfni myavpyawq narmaer ya-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae arlawr. Teumirnae guitawf ghae ma de aqyuif nyir deuq, gar nae guitawf ghae ma arlawr. Aqjeq nga laer nar de guitawf ma de. Sanqpaq naeq-aer Haqmaq Irsaqtaf kur-eu gar ir-awr ciqhawq dzaq ghaq ngae, nishawq par oe siq laer shar-euq mae. Sanqpaq oe taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoerngae mir sanqpaq maqyuf khavler-eu mirnae, sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu sanqbof pardmq gui-euq mae. Aqyawf maqya shirni cawba-euq Mawrdeqgaer garkawv-anr guikeuv ngae, lafsawq tiqjeq-ir maqya bif-a siq laer noeqdov ler-euq mae. Arlawq, sanqpaq aqyawf arlawq, Irsaqtaf hawqbyawr lawrnaeq ghaq nar, Irsaqtaf nya nyir shawqkhawq par oe siq laer Irsaqtaf aer ngae tiqjawr oe taef-a laer nae nae ghofler-euq nga lawq. Ghofler nar ngae mir sanqpaq yufkhav ngae maqyuf khavler-eu mirnae arlawq, sanqpaq aqyawf maqyuf khavler-euq mirnae, sanqpaq pardmq lafkhoer aqyawf dzoeqdzaq ghoer nae iqnan aqjeq pyav jeq mae khoer aqjox ghae-eu laer garkawv khoer boftaq-euq nya. Nar bi gui ngaq sanqpaq aqyawf maqyuf khavler mirnae bi gui ngae tiqjawr, sanqpaq aqyawf-anr maqbi diqsaef ni cawba naeqlaf-euq Mawrdeqgaer-euq garkawv-anr guikeuv ngae tiqjawr, sanqpaq nar aqyawf haeq laer noeqler nga. Ngar tsawrhaq ghaq tiqjeq maqjanr naeq siq or-eq laer lawq. Guiqlanq jir tiqjeq maqhuiq khof ya, maqya huiq khof nya siq or-eq laer noeqler-eu nga. Sanqpaq lawq. Aqyuif nyir deuq iqnan nawq ngaq daefzir-a lawq. Nawq ngaq daefzir-anr cawba haw-eu tsawrhaq-anr nawr ngar ngir taq-euq jav le laf laer lawq. Ngir taq-euq jav nar khawfni noeqdov lar nar, guiqlanq pyeuf khof naeq-awq laer heulof-aer aermawf mir-a lawq. Sanqpaq heughaq-a lawq, aqyawf sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu pardmq lafkhoer bofanr taq garkawv khoergar Mawrdeqgaer garkawv yagaq ngae tiqjawr aqyawf maqya janr khof naeq siq laer aqyawf khoerngae-anr noeqler nga. Aerkhawfni, khoerngae-anr noeqler-eu khoer jeqnan ga laf nar, jeqnan maqga ya-a lawq. Aqjeq mirnae nar, aqyawf khoerngae noeqler-eu khoer-aq, khoerngae ya noeqler-aq, Miqyaer-euq aqpyar jav nga laer byacaevni mawrlar-a lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir tirtav ngir-eu maqngeur lawq, aqyuif nyir deuq. Nawq ngaq-anr guiqlanq pyeufnaeq laf-eu, cawba naeqlaf-eu-a lawq. Nawq ngaq daefzir gardzaq garkawv tiqjeq paq-aer nae yabuq-ir ni cawba naeqlaf-eu tsawrhaq-anr lawq. Tiqpov nav tirtav ngir laer mr-awq ni ngir nya nya-a lawq. Aerkhawfni, noeqdov lar tiqnan jav mir-a lawq. Noeqdov lar bi noeqdov lar khoer-aq, maqyaer maryaer yawqngaef-aer maqngeur nga-a lawq. Miqyaer nawq ngaq-anr bi noeqdov lar khoer-aq, tsawrhaq ghaq nawr noeqdov lar ngae tiqjawr-a lawq. โทรศัพท์ tov nae khawf muiq-a, maqngeur nar tsawrhaq ir nae khawf muiq-a, mawrcoer nae khoerngae ya nawr ngaq-anr cawba naeqlaf tiqjeq maqya janr khof naeq siq laer noeqdov lar-awr ngae noeqmawr lar nga tiqjawr janr khof naeq ngae tiqjawr-a lawq. Khoerngae ya-anr khawf aqyawf gharduq khawfni-a lawq, loqdui dui-eu tiqjeq pyeuf nya taef-a laer lawq. Miqyaer bi noeqdov lar-euq khoer-aq, maqyaer maryaer maqngeur nga laer byacaevni mawrlar mae-a lawq. Teumirnae aergar nawq ngaq daefzir, nawq-anr cawba naeqlaf-eu ghaq bifnaeq laf-eu tiq ghaq paq-anr nawr guiqlanq guiqho jav gar nae maqya huiq khof nar khawfni-a lawq, haeq nymr nae noeqlar nar khawfni, janrnaeq-awq-a lawq, ngaeqnaeq-awq-a lawq, haeq lof ghaq bimawf mir-a lawq. Ok, teumirnae par gui tawf maqsiq le-a lawq, par gui tawf ma le. Heugar nae, nishawq ngae nan Haqmaq paf-eu saef-eu, paf-eu saef duq laeqhmq-awr, Mawrdeqkaer-anr yapaf-eu saefni sanqpaq-anr sharler-euq mae. Sanqpaq Haqmaq-anr yamawr ngae aer-eu, Ngar tiqghaq nav-anr taqhuiq mawf nar, aqjox-aer janrnaeq-eu tsaq-eu nga. Khoerngae, Haqmaq ngaq-anr aermawf-eu jeq nga laer noeq-awr aerkhof-eu, Nawq-euq maeqtsoeq bidm-awr, nawq-euq manq bijeq-awr, meuq tiqjawq bican-awq. Khoerngae, sanqpaq aer-eu, Nawr aer-eu lof-aer Mawrdeqkaer-anr janrnaeq ir-awq. Khoermirnae, Haqmaq shafdawr shafma bawni Mawrdeqkaer-anr khoerlof-aer yajanrnaeq-euq mae. Aqyuif nyir deuq-a lawq, haeqgar sanqpaq aqyawf maqya janrnaeq siq laer noeqdov ler ngae tiqjawr, uqshawq shawq-ar nar-a lawq, uqshawq shawq-ar nar Haqmaq aqyawf jawrgar lar-eu nga. Nar Haqmaq nar uqshawq-aq nar aqjeq janr laer lartaq nga nar, Mawrdeqkaer-anr saef-eu laer lawq, aqyawf-eu jeq lawq, darkawq khoer kaqtur lar-aq, heugar nae paf-eu saef ma laer lawq, Mawrdeqkaer-anr paf-eu saef gharduq aqyawf laeqhmq lar-eu nga. Uqshawq yawnav lar nae laeqhmq lar nar, sanqpaq turlar ngae tiqjawr, aqsurghaq teugar jawr laer nar ngaejawr, Haqmaq aqyawf ngar ma laer ngae tiqjawr sanqpaq nar-eu nga. Ngaq-anr, nawr tsawrhaq tiq ghaq paq-anr yawmuiq jeq janrnaeq mawf nar, aqjeq janrnaeq nmr tsaq nga laer sanqpaq nar ngae tiqjawr, Haqmaq nga laer ngeur nar, aqyawf yawf noeq nga, teunmr-aq ngaq aer mir-a laer lawq. Nar aqyawf yawf noeq nae ngaq aer mir-a laer noeq mirnae, sanqpaq-euq manq bijeq-awr nae-a lawq, meuq tiqjawq mican nar-aq yawmuiq taef-a laer lawq. Jeq lawq. Aqjeq nga nar, aqyawf-anr Haqmaq nar nawr guiqlanq huiqnaeq mawf-eu tsawrhaq-anr nawq-euq maeqtsoeq bidm-awr, nawq-euq manq bijeq-awr nae meuq tiqjawq canr nae bican laer aernaeq. Khoernar aqyawf nae noeq khoer-aq, aqyawf sanqpaq aerkhof naeq khoer-aq, aqyawf nga laer sanqpaq aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr ngar nymr pov-a laer noeq nae aqyawf aernaeq nga. Aerkhawf ni sanqpaq nga nar, aqyawf-anr guiqlanq pyeufnaeq laf-eu Mawrdeqkaer gharduq noeqkeuv nae narhaq nga. Aerkhawf ni Haqmaq nga nar, yawqhar yawqha noeqkeuv nae aerkhof naeq nga. Haeqgar mawrlar mya laf aqyuif nyir deuq, tiqpov nav aqdui ha daefzir lafkhoer nuinoeq khoer maqdur le-eu lawr. Heunar, sanqpaq ghaq nga nar, Mawrdeqkaer-anr noeqkeuv nae aqyawf-anr guiqlanq pyeufnaeq tsawrhaq-anr guiqlanq pyeuf khof naeq mawf laer noeqkeuv nae narhaq. Haqmaq nga nar yawqhar yawqha dawqpae taq nae heughaq nawr ngar mya laer noeq nae aernaeq nga. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae-a lawq. Haqmaq aqyawf ghaq maqngeur, Mawrdeqkaer, nawr sanqpaq nae nawr aer-eu lof Mawrdeqkaer-anr janrnaeq ir-awq laer ngae tiqjawr, safdawr saqma kani-a lawq. Aqyawf nae khar ngaeqdov-ir sanqpaq maeqtsoeq bidm-awr sanqpaq-eu manq lavlawq-awr jeq-awr nae meuq tiqjawq aqyawf canr nae ya can mae. Haeqgar aqjeq mawrlar nga laer nar-a lawq aqyuif nyir deuq, aqjeq mr khawf yawqha-anr dawqpae taq-anr nae mr-eu nar, arsaq saq-aer ngae-a, ya shafdawr nga laer byacaevni mawrlar-a lawq. Haqmaq aqyawf-anr dawq aqyawf-anr yawqhar yawqha dawqpae taq-anr nae mr-eu mirnae, arsaq saq-aer ngae-a, ya shafdawr-euq lof-aer iqnan nawr ngaq daefzir aqjeq mr khawf shar khawf-a lawq. Yawqhar yawqha dawqpae taq-anr nae mr-eu nar, arsaq saq-aer ngae ya shafdawr nga-a lawq. Teumirnae aermawf-eu jeq-aq, aqyuif nyir deuq, aqjeq mr-eu shar maqkaq, Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr-awq laer haiq lof ghaq bifmawf mir-a lawq. Ghawqmya pov aqdui ha noeqlar mae, heughaq heughaq nar nmr janrnaeq, heughaq nar nmr maqjanrnaeq mawf laer heulof maqngeur-a lawq. Yawqha-anr guiqlanq pyeufnaeq laf-eu tsawrhaq-anr janrnaeq khof ngae tiqjawr lawq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae janr ngae tiqjawr, arsaq saq-aer ngae-aq, Miqyaer ciqhuiq ciqmanr naeq mae lawq. Teumirnae Haqmaq lof-aer nuima yawqha-anr dawqpae taq-anr nae janr maqngeur-eu-a lawq. Miqyaer dawqpae taq-anr nae mr nar, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni Miqyaer mrnaeq sharnaeq taef-a laer heulof ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae par gui caf maqsiq de, aqyuif nyir deuq de. Aqjeq nga laer nar-a lawq. Khoerngae mir aertaq-euq lof-aer sanqpaq hawr-eu Haqmaq Irsaqtav naeq-aer ciqhaw jaqluf ngae, Haqmaq Yurdav tsawrjeuq-anr saefdzae jir mawf-eu garkawv Irsaqtav jawr-eu gar sanqpaq yagaq-awr, nuima paer-eu lafkhoer Haqmaq nae Mawrdeqkaer-anr paf-eu saef-eu laer janr taq-euq gar nae Haqmaq-anr bi paf-eu saef-eu mae. Iqnan keuvni smrsiq bala-anr Irsaqtav nae Yurdav tsawrjeuq-anr bibuq ir-euq gar noeqkeuv lurgha caergha-eu pulmq yawbui bui-eu mae lawq. Heugar aqjeq aertaq nga laer nar, khoerngae mir-a lawq, sorry, khoerngae mir, Cifhawq dzaq ghaq nar beu, khoerngae mir uqcif hawq dzaq laer heulof-aer aer ghaq nar heulof janr nar khoerngae mir lawq. Uqcif hawq dzaq laer sanqpaq hawr haqmaf Irsaqtaf nae laeqhmq-awq byawr gar nyiq pov tiqpov le nga. Noeq nar beu Irsaqtaf aernaeq nga, sanqpaq-anr lawq, tsawrhaq tiq ghaq Yurdav tsawrjeuq-anr lawq, saefcaev jir-eu laer arpyar daq-anr nae janrluf nga laer sanqpaq-anr aernaeq nga, garkawv-ir ja naeq nga lawq. Nar teugar tov lof janr, tov lof lavsaef laer arpyar daq nae janr-eu aqsur ghaq la laer sanqpaq nar ngae tiqjawr, teugar nawq maeqshi nar haqmaf mae laer aer nga, haqmaf cawqguv ir-a lawq. Nar Irsaqtaf nae aernaeq-a, sanqpaq, Yurdav tsawrjeuq-anr saef-eu laer arpyar daq-anr nae haqmaf nae kharjanr-ir siqnya nga tiqjawr, sanqpaq nuima paer duidui lar-awr nae aqjeq janrnaeq nga laer nar, haqmaf aqyawf nae janr taq-a lawq, darkawq khoer kaqtur taq-eu, Mawrdaqkaer-anr paf saef ma laer kaqtur taq-eu gar sanqpaq-a lawq, aqyawf nuima paer duidui lafkhoer lafnyir paw-anr nga tiqjawr, awrjeq darkawq khoer kaqtur taq gar yamawr nga tiqjawr, haqmaf-anr teugar gheu paf saef-awq laer aernaeq nga. Aerlef nar, teugar darkawq gheu tur taq nae janr taq daq, haqmaf aqyawf nae Mawrdaqkaer-anr paf saef-euq laer laeqhmq taq-eu jeq pyeuf. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae-a lawq, haqmaf aqyawf ghaq aqyawf nae laeqhmq taq gar aqyawf ghaq parya shir-euq mae. Aermawf jeq aqyuif nyir deuq, ghawqmya pov yawqha-anr dawqpae taq-awr nae mr ngae tiqjawr, aqcawq-anr lavsaef le laer tov ngae tiqjawr, arsaq saq-aer ngae-aq, yawqha nae tov-eu khoer yawqha jawrgar uvkhof lar nga-a lawq. Aqcawq-anr lavsaef ma laer noeq ngae tiqjawr, arsaq saq-aer ngae-aq, yawqha-anr keuvle nga. Nar, aermawf jeq-aq, aqjeq mr khawf shar khawf-a lawq, yawqha-anr dawqpae maqtaq ni, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-euq shar-awq laer heulof ghaq bifmawf mya. Nar Irsaqtaf-a lawq, Irsaqtaf-eu Mawrdaqkaer nae heulof-aer ngae tiqjawr, Yurdav tsawrhaq aqjox tsawrpaq nga, Mawrdaqkaer haqmaf-anr lavsaef ngae tiqjawr lawq, Irsaqtaf Mawrdaqkaer sanqpaq nae aqjox tsawrpaq nga Yurdav tsawrhaq-anr haqmaf nae aernaeq jir mirnae-a lawq, Yurdav tsawrhaq deuq saef-eu laer nymr khawq-ir jir taq mirnae nar, sanqpaq nae aerdov dawq nar maqyur khof nya nga. Aerkhawf ni sanqpaq haeq laer aernaeq nga. Heugar Yurdav tsawrhaq yawqha-anr deuvlar nar, yawqha kharjav-eu micaeq ma, caeq ma par-aer mya, micaer miqbeu keuka yawqjeq navluf nae deuvkhof nya mae, janrkhof nya mae laer aernaeq nga lawq. Kawrma-aer sanqbof artaf bif-awr nae bishaq-aer nga. Teumirnae Yurdav tsawrhaq-anr deuvsaef-eu lavsaef laer oe deuq-a lawq, aqyawfmaf Yurdav tsawrhaq-anr janr ngae tiqjawr, Yurdav tsawrhaq khawf ni par deuvkhof-aer mir arsaq saq-aer ngae, Yurdav tsawrhaq nae ghaqler-eu mae. Teumirnae Irsaqtaf hawr-eu Mawrdaqkaer-anr nae laeqhmq-a, cawba-awr nae Yurdav tsawrhaq-a lawq, diqsaef gar nae yabuq ir-eu mae. Lavbyov jir gar nae yabuq ir-eu mae. Aerlef nar-a lawq, Miqyaer Irsaqtaf hawr-eu Mawrdaqkaer daefzir-anr zmq-anr nae, Yurdav tsawrhaq bibuq ir nae, iqnan Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr zmq-anr nae-a lawq, aqkaqzaq gharduq khawf meuq-a, tsawrjeuq yawqjeuq navluf gharduq-a lawq, laqkhaq caer guiqlanq deuq heu gaqdoe-ir ni nawq ngaq daefzir zmq-anr nae aqgar nae bibuq, iqbax nae bibuq ir gharduq Miqyaer huiqdui dui-eu aqpyar jav mae laer heulof-aer ghaq bimawf mya-a lawq. Teumirnae Irsaqtaf hawr-eu Mawrdaqkaer nae laeqhmq taq aqyawfmaf nar, Sursiq bala-anr-a lawq, Sursiq bala-anr Purluv yawbui laer aqyawfmaf yawbui lavdov-awr nae yawqjawr navluf heugar lawq, noeqkeuv bawq-aer deuq janr nga. Nar iqnan nawq ngaq daefzir-a lawq, Yeqsur Kali ya tanqpuq-awr nae yawqha-anr guiqlanq pyeufnaeq, tsawrhaq-anr guiqlanq heukhof uiqtaf-a lawq, yawqha tsawrjeuq gharduq khawfni guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf heu yawduir ma-aer aqyaer huiqjeq pyeuf nga laer heulof-aer ghaq bimawf mya-a lawq, aqyuif nyir deuq de. Teumirnae pargui tawf ma-a lawq, jawrgeuf-eu jeq, nawr Irsaqtaf lof-aer yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca gharduq shirpeuq ma laq laer narhaq taq-eu dawq pyeuf nga de-a lawq. Aqgar nar Irsaqtaf Yurdav tsawrhaq-anr bibuq ir-eu gar nae-a lawq, ngar nuima khaqduq ni anr-awr, daef khawf shir khawf ngaq-euq mawrdo nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma-a lawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 20 lafkhoer, Pirlirpiv deuvma 1 deuvyaq 20 lafkhoer byacaevni aertaq-euq yaerbof ardeuv pyeuf mae-a lawq. Ngar nuima khaqduq ni anr-awr, daef khawf shir khawf ngaq-euq mawrdo nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma-a lawq. Aqgar narhaq taq dawq lof-aer lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir Irsaqtaf lof-aer yawqha tsawrjeuq tsawrca gharduq shirpeuq ma laq laer narhaq taq dawq-a lawq. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir yawqha tsawrjeuq gharduq shirpeuq ma laq? Nawq ngaq daefzir heu lawrnaeq-aer nae aqkaqzaq gharduq-a lawq, hawr-eu tsawrjeuq yawjeuq navluf gharduq nar, aqyuif nyir deuq haeq laer ghawqmya pov-a lawq, Nawq ngaq daefzir daq-anr nae mr ngae tiqjawr, gardzaq garkawv maqjav laf nar, maqjav maqngeur-a lawq, jav mae. Aerkhawf ni gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mirnae, nawq ngaq daefzir bibuq ir nya-awr nae, arlawq, ciqhuiq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr nae ghaq Miqyaer pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae nymrcif haeq Irsaqtaf Yurdav tsawrhaq-anr bibuq ir-eu lawr, iqnan nawq ngaq daefzir khawfni yawqha aqgar jawr-eu nar, aqjeq aqgar jawr maqkaq, aqjeq mrnmr sharnmr maqkaq lawq. Aqkaqzaq, aqkaqzaq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq jawrgaq tsawrhaq pyeuf kar-eu hawr nae, aqkaq tsawrjeuq gharduq taef meuq, aqcawq tsawrjeuq gharduq khawfni guiqlanq dawq heukhawf-ir ni, nawq ngaq khar ghae nya-euq lof-aer laejae-awr nae mr kar-eu laer yawqha navluf heulof-aer ghaq bif-awr nae kurcawq jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif ghaq yurgeuf nar heugar saq ma aqyuif nyir deuq de, aqkar jawr-anr parmawr joer taef-a. Tiqpov par-aer noeq ma siq arlawq. Nawq ngaq daefzir, nawq ngaq aqkaqzaq pyeuf mirnae aqkaqzaq gharduq daefzir lawr nae aqkar jawr khawf guiqlanq pyeuf tsawrhaq pyeuf kar-eu laer par kurcawq ma arlawq. Teumirnae haeq nymrcif aryamq lafkhoer arlawq, arsaq saq-aer gharduq khawf meuq-a. Aqgar nymrcif gar laer kar ngaq nae tiqkawv lof jawr aqyuif nyir deuq gharduq khawf ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de haeq nymrcif aqgar laer smq gar jawr nae haw-eu aqyuif nyir gharduq khawf, Miqyaer-or, nawq noeqkeuv mya hawmya pov ngaq ha ma daefzir lafkhoer yawqha-anr guiqlanq pyeuf nae aqngir taq jeq jav lawr nar khawfni Miqyaer haeq nawr nymq-mr nae aernoeq naeqlaf-awr nae guiqlanq pyeuf khof nyani nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Haeq hawr nae Irsaqtaf haw-eu Mawrdaeqkeq daefzir-anr nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu yawqjeq nav gharduq guiqlanq huiqma Miqyaer-or, aqjeq mr-eu shar maqkaq Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq-awr nae nawq-anr gaq-eu lafkhoer mrnya shar ni ngaq ha ma nae nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-or, yawqjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma. Haeq nymrcif heugar hawnuq aqyuif nyir yawqha navluf khoertav khawfni nawq jawrgar nae laqkhaq caer nuisar of jeq nawr dawv-anr naeq siq hawr nae aqbur daefzir khawfni Miqyaer-or, nawq mirkhanq gharduq zmq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Haeq le myo baw ni zmq heunav maqtser zmq naeqlaf laer khawfni shar jeq khawfni ngeur ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma daefzir lafkhoer guiqlanq saflar panq mae yawqjeq jaq nar tiqgawr lar-awr nae Miqyaer-or, aqgar yajawr aqjeq yamr yashar maqkaq nawq laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu tsafgaq jawrgaq yawqghaq navluf bipyeuf naeqlaf siq laer shar jeq pyeuf ma. Nymrcif hawnuq aqyuif nyir yawqha nav khoertav mae, aqbur daefzir khoertav mae, nawq jawrgar nae laqkhaq caer nuisar of jeq yawqha nav khoertav bi keuvle uqtaf, ngaq ha ma nymrcif gar nae yaghawq-ir nae ya yufkaq ngae tiqjawr Miqyaer nawq dawrmoq lurbo yufkaq nyiqsawq bya nae nawq baetaq nan pyar daef gov uqtaf, nyiqsawq tiqnav nan gar mrlar-ir shar ngae tur jaq dawr gar mae, aqbur yacaw-aer gar mae, yawshar dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Haeq gar nymrcif ngaq nae jawr nae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Aqkar jawr-anr parmawr joer ma. Nyiqsawq nar beu aqnyir saqlaq daeflar nyir saqlaq ma deuq nae yamawr joer mae arlawq. Laergar pov gaqtif laer jav mae arlawq. Aqkar jawr nar de. Teumirnae yawqjawr nav cawq tae cawq tae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif khawfni ngaq nae jawr naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma. Irnov dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer nar arsaq saq ma arlawq. Nymrcif nar gar saq ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. ghaq-eu maqtsaev pyeuf-eu